Estoy viajando a Milán y no sé dónde me voy a quedar. Un texto, me encuentro con mi novio allá y él sacó todos los hospedajes y no me dijo dónde nos quedamos. Le dijo, cuando llegues ahí, pedite un auto, pero no te fijes dónde queda el hotel. Básicamente porque quiere que sea una sorpresa. Pensé, ya veo que este loco sacó una habitación adentro de la galería de Vittorio Emanuele. Estoy buscando mi perfume para el pelo porque yo a mi novio no lo veo hace como un mes. Quiero estar linda, presentable. Aparte vengo de no sé cuántas horas de vuelo. Chicas, me quiero matar. Me olvidé mi perfume de Rosa Mosquito de Herbal. Ese perfume es insuperable. Y me compré una Vogue porque tengo ganas de leer un poquito en el avión, relajarme. Y voy a seguir en la búsqueda de mi perfume porque para mí está en algún lugar de esta valija, de este bolso de mano. Para mí está acá el perfume, solo que no lo estoy encontrando. Echarme suerte y andás a ver dónde terminaré en Milán.